Ina hih laitakah tuni-ah i sim ding, i thalak nadingin ah Lai Siangtho kong tangtelna simkhawm leng ut hang maw. Ina Isaiah lian 61, a neu 4 le 7-na maw. Isaiah 61, a neu 4 le 7-na a kituakin khat, nih, thum simkhawm ni maw. Amaute in tanglai-a a siasate lampha kik ding uh a, a kisia maite sate ding kiksak ding uh hi. Amaute in khang tampi sung a kisia maisa khuapi puah kik ding uh hi. Note maizumna tangin nopsakna a zah nihin na ngah ding uh a, note mindaihna tangin no ngahna sungah na lungdam ding uh hi. Tua ciangin na gam sung uhah a zah nih na luah ding uh hi. Note a pen tawntung lungdamna hi ding hi. A nuai-a Manglai pen naupangte in a sim theih nadingin ci-a kong suahsak in ah, tu kuma i thubulphuh Lai Siangtho guai phawk kha lai hia? I thubulphuh, July kha bang tung kei ta in ah, i thubulphuh Lai Siangtho i phawk kha lai hiam cih tua hong dong nuam veng aw. I thubulphuh Lai Siangtho bang hi pak a le guai? I thulu bang a le? I thubulphuh i theme bang a le? Ei ha, tamin hong dawng kei te, ngei ma tawh lawmlawm. Kum lang pai ta, hih pen bel kitam gen lo luai cianga. In tu tungin ah, hih thubulphuh i Isaiah 61, a neu 1 pan 7 hi in ah, hih pen Topa Jesu in ah, ama khankhiatna Nazareth khua ah biakinn sungah kikhawm a, a pai ni-a Lai Siangtho kipia a, a sim dinga a kipia Lai Siangtho a lem leh hih mun a simna i ci ciat se ve maw? Tua pen tu kuma i thubulphuh hi ei guai. Thupha puak kum ci-a i thubulphuh in ah, ken tua sungah tang 4 le tang 7 hong tanglak ing in ah, Isaiah 61, tang 4-na le tang 7-na kong tanglak khiat hi in ah, tua pen tuni in ah kikum leng ut hi hang. Bang hang hiam cih leh, kha tampi tak, nipi tampi tak pen hih kigen loin kum bei dong khawng pen bel, Pasian thupha hong pia leh, 13 ni, tua hong tung ding kalah sia khat kinei ding, tua ciang 27 ni-ah zong sia khat mah hong tung lai ding hi in ah, tua ah en i gen kei leh sia dangten tua hong gensak lo ding ahih cianga cin maw, hi na. En i gen kei leh sia dangten hong gensak lo ding ahih ciangin cin ah, ken tuni in ah hih i thulu bulphuh in ah, Pasian kammal kikum khawm leng ut hang ei. In ah, i thulu dingin ah, tua hih Lai Siangtho tang tawh kizui i thulu dingin ah kong teel pen, hong khual den Pasian. Hong khual den Pasian. Mataw, hi in ah Isaiah a lian 61 a neu 4 le 7 sungah i Pasian in ah bangzah takah hong khual a, bangzah takah hong ngekbawl a, hong angvan a, bangzah takah hong huai nuam Pasian cih pen hih a Lai Siangtho i sim tak ciangin ah kimu thei hi. Hi in ah Lai Siangtho simna sungah tang 4-na bang na ci hiam cih leh, amaute in tanglai-ah a siasate lampha kik ding uh a, a kisia maisate dingsak kik ding uh hi. Amaute in khang tampi sung a kisia maisa khuapi puah kik ding uh hi, ci hi maw? Hih pen, hih Isaiah i Lai Siangtho pen Jerusalem a kisiat nading, Jerusalem a bei maimang nading thu pen ama mangmuhna hi in ah, tua pen kuate in hong puah kik hiam cih leh, Zerubbabel te in ah nakpi tak hong puah kik in, khuapi hoih hong ding kik e. Pasian in amah in ah ka khuapi Jerusalem a cihna pen Topa in mawk koih peuhmah lo, mawk nusiat lo lua kisa in ah, a kisia a, a kituan pai dipdep zongin ah, a puah kik teitei nading hong khual ngaungauna, a mite a it ngaungauna pen hih laitakah a kimu thei. Tua ahih manin ah i thulu sungah hong khual den Pasian i cih tak ciangin ah, Israel, ei kha sungah Israel mite hi hang a, ei tapidawte zong pen tuni in ah khat veivei tak ciangin ah, tapidaw hi ngei kei, ti pen Khristian hi ing i ci hangin ah, i nuntakna i siat dipdep hun tam mahmah hi ei guai. Piangthak i kici hangin khat veivei kisia mahmah thei ve, kei ngiat zong kisia e. Ka ngaihsutna, ka gamtat kampauna, ka nuntak khuasak zia kisia ngiat khat veivei tak cianga khawng i hehsuak mang thei e. Khawng Pasian khawng khat vei ciang i hehsak dekdek hun om mawk e. I gampau zia, i gamtan zia, i kampau zia na khempeuh ah Pasian adinga i tapidaw nuntakna pen i kilatsak loh hun tam mahmah mawk ahi ve. Tua hun tak ciangin Pasian hong nusia, Pasian hong taisan khawng khatvei i ngaihsut pial in ah Pasian in hong nusia lo in ah hih laitakah Israel-te Jerusalem khuapi a khual mah bangin Topa in hong khual ngaungau hi. Topa in hong nusia lo hi cih tua tunin gen nuam i hih manin ah hih laitakah i Lai Siangtho mun ken hong teel a hong sim kik hing. A neu 7-na bang na ci hiam cih leh Pasian hong khual zia pen, note maizumna tangin nopsakna a zah nih na ngah nading uh, na ngah ding uh a, note mindaina tangin no ngahna sungah na lung uh dam ding hi. Tua ahih ciangin na gam sung uh ah a zah nih na luah ding uh hi. Note a pen tawntung lungdamna hi ding ci se maw. Hih laitakah permanent le contemporary hi in, zazi a lungdam pak nading thu gen peuhmah lo hih laitakah Pasian ah Israel-te na gam uh luah ding, Jerusalem hoih kik ding, thupha sang kik ding, tawlkhat sung tua nuamsa ding hi lo. Tu laitakin ah leitung in ah a kipatau mahmah, a kibuai mahmah pen Iran-te in ah galvan hoih hong nei kha leh a masa penpen a target uh pen kua hong hi ding cih a kigen tak ciangin ah a muhdah mahmah uh Pasian mite hong hi ngeu mawk in ah Israel hong kap masa ding cih thu pen amau tup ahih cianga tua khua bang le bang le amau van hong hoih semsem in hong awng mian taktak leh hih mite hong zang kha pen mah leh cih dahna tawh America in ah hong suksiatsak pak uh ahi ve. Hi in ah hong lam kik mah ding uh leh a tawm penpen kum 7 pan a tungsiah tua ngah kik zawh ding a buai ding uh ahi ve. Ka gennopna Pasian in ah a mite pen a susia thei ding, a bawlsia thei ding, a nawngkaisak thei ding mite kawmkal pan Topan a khual ngaungauna, a don ngiatna pen hih laitakah a kilang mahmah kei bang sa hi. Israel mite in ah Gaza Strip hong kap uh in ah Palestine sungah hong buai uh in ah sawtpi tak tuni ciang dong a gal veng zo nai lo. Ahi hangin ah a thupi ka sak mahmah pen Pasian in hih zahtaka makaih ompih ka sak pen bang mu ka hiam cih leh a gam susia in a mite banthah zaizai cih sangin ah a makai muanhuai teng pen a omna munmun, a omna munmun ah lakhia leuhleuh thei mawk uh. Lakhia leuhleuh thei mawk uh. Hih pa in makaih leh lauhuai ding hi, hih pa hong tua cin lauhuai ding hi a cih mite pen a banbanin susia lakhia thei i cih tak ciangin ah Topa makaihna, Topa ompihna, Pasian khualna tua sungah kilangsa hi. Halleluiah. Halleluiah. I Pasian in ei tua mah bangin Khristiante zong pen i gal i sa, i kim le pam ah hong nawngkaisak thei ding, hong susia thei ding tampi tak kawmkal pan Topa in hong kem den, hong huai den ah thusia khat peuhpeuh pan Topa hong kepna pen kei bang i nuntakna ah den in ah teci pan ding Sia Tuang bang in ah hong sam in ah kuamah bai din loh tak ciang a Pasian hong kem loh dan bang le sin a pai bial hong na kep lua a teci pan ding tam lua ciangah a gen ngam nai lo bek hi hang mah tawh. Ahi na, om lua tam lua. I mawtaw hawl, i suktai totai, i vaksui vaktohna thusia lasia tam mahmah ahi ve. Ahi hang tua Topa in hong kep hong khual cih tak ciangah inn lum lo lum cidam ta tung kik cih khawng pen ei han, i mawtaw hawl siam man, i mawtaw a hoih luat man, a brake a hoih luat man ci-in tuan kei guai. Nang na siam luat man ci lo. Pasian hong kep manah Israel-te a dal tawntung, Israel-te a kem tawntung Pasian tuni-in hong kem ahih manah i thulu dingin ah hong khual den Pasian cih tuni-in ah hong teel hi. Hi-in ah a banah pai ni-in ah Pasian in ah hong bangci khual hiam cih i et theih nadingin ah khatna ah i nuntakna sungah a kisiacip, Israel-te i tenna khuapi a kisiacip a cih pen bangteng kisiacip liang hiam, bangteng zancip liang a, bangteng Pasian in ah sia ci hiam cih hih lai pen, hih pen a leitung taksa a siacip, ahih kei leh a leitung taksa khuapi a siacip pen en kha lamah la ni-in ah i tapidaw nuntakna in ken hong kai ning in ah, i tapidaw nuntakna Pasian in ah a siacip a cih bangteng hiam cih tuni-in ah a masa en ding hi hang. Khat veivei tak ciangin ah a siacip i cih tak ciangin ah i tapidaw nuntakna i phawk khak loh kawmkal in ah i Pasian zahtakna khat vei ciang kisiacip thei hi guai. Khat vei tak ciangin ah Pasian tawh i kizopna khat vei ciang kisiacip mang thei. Khat veivei ciang innkuan kizopna mah bang kisiacip thei ahi ve. Nupa kizop zia, i tate tawh kizop zia, Unau kizop zia, sanggam kizop zia, na khempeuh ah kisia zan mang thei e. Tei taksa in ah i kha vai-ah, biakna vai-ah kisia mahmah thei. A lina ah bang, thumaanna le cihtakna pen kisia cip thei mawk ahi ve. Hih teng khempeuh Topa in ah a siacip na khuapi uh, a siacip na nuntakna uh, na upna uh, a siacip na ngaihsutna uh tuni-in puahpha kik ding Topa in hong ci bang guai. Halleluiah. Halleluiah. Khat veivei tak ciangin ah i Pasian zahtak dan pen ken ngaihsunsun kai ve. Biakinn tung leng Pasian zahtak dana khat vei kiom thei e. Ahi hang a pua ei bek i om ciang Pasian kizahtak lo thei mahmah hi maw? Pasian i zahtak nading pen biakinn sung bek hi lo a, na om omna ah Daniel-te, Daniel i a lawmte, a ciang Jeremiah-te, Ezra-te cih bangin ah i om omna ah Pasian zahtakna pen mite muhna a kilang ding na hi mawk ahi. Halleluiah. Halleluiah. Khat veivei ei pen a tapidawte tawh i kikholh tak ciang a tapidaw dana ei om thei e. Ahi hang thu um lo mi taktak tawh kikholh leng tapidaw i hih lam, Khristian i hih lam nangawn i gen ngam lohna om thei mawk ahi ve. Malaysia khawng bangah pawlkhatte nang Khristian maw hong ci leh pawlkhatte hi dihdih keng a ci khawng kiom lai thei tak hi maw? Amah Muslim gam hi mawk ahih ciang lau leng, bang lo kha leng, ei, kei hi lo khawng kici thei vat dei ve. Ahi zong tua mun nangawnah kei pen Khristian mah hing i cih theihna pen Pasian i zahtakna hi ei guai. Halleluiah. Pasian zahtak kei leng tua lai munah kikhem thei mawk ding ahi ve. Maw, kei Khristian hi keng e, Khristian a cih bang dana le kici thei mawk ding. Tua lai-ah tuni i puahphat ding bang om a, bangteng Topa muhna kisia hiam? I Pasian zahtakna kisia thei inteh, Pasian tawh i kizopna kisia thei, innkuan kizopna sungah khat veivei ciangin ah, innkuan kizopna zong biakna kikhop nading vaikhawng, biakinn pai ding vaikhawng, thunget ding vaikhawng, piakkhiatna ding vaikhawng, a tuamtuamah kituak lo a i innkuan kizopna khawng hong siat hun om thei ei guai. I ziten pia nuam mahmah, paten phal lo. I ziten sem nuam mahmah, paten kulsa lo. Paten thupi sa mahmah, ziten tua bang peuh ci thei. Hihte nangawn ah zong Pasian in hong muh tak ciang a kisia tam mahmah thei ding mawk ahi ve. Innkuan kizopna sungah a zancip, a siacipte tuni-in a Topan puahpha kik un, lampha kik un hong ci hi guai. Halleluiah. Tua bek tham lo bang ci, thumaanna le cihtakna. Zomite thugen tampi takin zong a gen online pan zong zan hi. Tanglai in ah Kawlgam sungah i kumpite Ne Win hun lai pek pan ci ni, naupangte thei ken cin a u hamte banah eng sawng a sui ah hong kah khit a kipan Ne Win hun khit panin ah a taktakin ah Zomite pen tua bang thamin ah galkap sungah tampi tak a kiom cih puipate a gen hi. Zomite kicitak lua mahmah ih cianga Zomite pen bangci makai a, galkap uliante khawng a cing ding khawng a tuamtuamah a kideih mahmah a citak minam a hong kiciamteh hi kici ahi ve. Mi thumante, mi citakte, mi ginate. Ahi zongin ah tuhun tak ciang Zomite pen a om omna bangci zuau a gen nuamte ci-a hong kigen kik ta hi. I cihtakna, Pasian hong piak i thumaanna, i pu i pate hun lai-a nupa kawmkal cihtakna a kipan, innkuan zingvai-a cihtakna a kipan in ah, behsung, phungsung, khuasung zingvai tuamtuamah i cihtaknate pen i mansuah tam mahmah ta hi. Pasian in tuate puah kik un tuni-in hong ci hi guai. Halleluiah. Mizo gam zin lehang, Mizo gamah khuata khawng nawk lehang, a lo khawhna uah tuk ciangin ah amau pen bangci tangmai gaih in ah, tua pen a lo khawhna uah khawlmunte ah tangmai kikoih ahi ve. Tua ciangin ah sunsiah khawng ne un, a sunsiahte a gaih kei uh leh a khamval leh mun khatah mi nek theih ding ci-in ah khawlmun khatah suang kidelh lillel in ah kikoih ahi ve siangtho taka. Ahih kei leh singtung khat bek hoihtak kizep in ah kikoih. Tua pen a gilkial khat bek, dangtak khat bek na ne hen. Limtaka thukhualna tawh na a sem. Ahi hang ei mite pawlkhat bangci, va tungin ta hihsak mangin ne in ah, a lang khawng pel in ah, gaih ning ci lo, tua bang khawng paihsa hihsak gawp, kihih phial mang gawp e. Thuman khol lo. Tua ciang Kawlte in huat mahmahna bang om lai hiam cih leh, Kawlgam laka mission semte in a gen mun mahmah bang hiam cih leh, Kawlte in ah inn mai-ah zihtan mah tawh, ahi na, tuivot kikkek leibel sunga koih in ah, tua pen khualzin gamvak dangtakte in ah sun a, a dawn keuhkeuh ding tuivot mahmah inn mai-ah a kikoih pen, amau zing tunga vasate i zing thawh ma-a na tui na dim in a siangtho taka tua bel sungah a na koih pen, Zomi missionary pawlkhatte in ah nisa luai ciah va pai in ah bangci, a tui suak in a lu silna in ah, maiphiatna, khe silna ci mawk ahi ve. Tua ciah amau in tua pen hong telkhial lo mahmah. Amau Pasian a zahtakna, thupha bawlna pen en, amau thupha pen ut banga va zatsak kha suak. I gennopna, hih thumaanna le cihtakna mite in bangci nuntak a, mite in bangci nasep hiam cih tel lopi a i om phialphialna zong pen i tapidaw nuntakna i siatna nam khat hi kei ba ci hi ngei. Khat hong gen nuam lai ing. I pawlpi sungah zong Youth Centre bang tu zingsang ka pai leh, hua sawngbut lama tutna a kikoih linlian pen gik mahmah in ah, naupang maimaite i likkhiat zawh ding hi lo in ah, ken ka lik le gik peuh mai ve. Kilikkhia in ah, a lu le taw kibotsat in ah, mun tuamtuam kipai in, a mun a tawlam pen a bangci, hia, a namtui ding pheiawngtaite a kikoihna sungah i hand sanitizer a sinte maw bang maw khat kisung gawp in, kitok gawp in, kihel in, tua kibuasuk e. Ka gennopna ah, i om omna ah, limtakin ah, citakin, aw, hih lai mun pen Pasian i biakna mun hi ei, hih lai mun pen Pasian i zahtakna mun ding hi ei ci-in ah, nu le pa in i tate in bangmah theih kei leng, tua-ah i patta i gen ding kei bang thupi sa mahmah hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian biakinn, Pasian biakna mun i cih pen i zahtak bawl leh tua zahtak bawl thaman pen Topa'n hong pia ding na hi mawk hi guai. Halleluiah. I zahtak bawl kei mawkmawk leh tua zahtak loh thaman pen tua biakinn ah thupha zong kisang lo ding mawk ahi ve. Pasian pen thu khawng i nget ciang a meng pia ziauziau, Topa tua dan, tua dan i cih zalzalte i hang, maitang kituah in kiho taktak ding leng i pau ngam vetvet loh ding Pasian hi. A vanglet dan, a thupit zia. Isaiah sun bang ci, Pasian i puante biakinn dim ci mawk ahi ve. Lian lua, vangpha lua ci mawk ahi ve. Tua Pasian i biakinn tuni-in ah Pasian pen kineu bawl thei lo. Amah i biakna munah i zahtak a, i thupitsak ding kitangsam mahmah. I tainaute zong a tai le a paikhiatna munah nu le pa'n zong va etcik ding kitangsam hi guai, khat veve tak ciangah. I tainaute in bang sem in pen bel thei pih lo. Khan awng khem a na lut in ah, bang khem a na tok mang thei amau pen. Amau hih pen siante, hih pen hoih inte ci-a khen dei late, ei nu le pa in tuate thei hi ciangah, nu le pa in zong, aw, hih pen Pasian biakna mun ahih manin ah hihte hoih kei ei ci-a i kep ding. Gentehna in ah, hiah children, kids worship ah a pai lo naupang pawlkhat bang nu le pate in i gei-a a tut leh limtakin ah i kep ding hong vaikhak nuam ing ei guai. Hih pen kigen ngei kei lua sa ing maw. Bang hiam cih leh i gen tak ciang kimuhdah man hi kei maw. I huat man zong hi peuhmah lo. Ahi zongin ah i biakinn sungah a sia thei ding, Pasian biakna i zat mun ahih manin ah, a sia thei ding van tampi om ahih manin ah, tuate pen kemin donin hoih dan hi leng i Pasian biakna zong Pasian zahtakna hi kei ba ci kai. Halleluiah. Halleluiah. A semte in semsem, a puahte in puahpuah, a itte in itit, a it lote in suzan ziahziah cih bang zang lo ding hi hang. Ahi na, i maite, i khaute na khempeuh pen kipai zeizai thei, khatvei tak ciang kilawn ziaizuai thei e. I lei laitaka gentheih mahmah, hamsa mahmah, kisuk kei a i lei tuate khawng khatvei ciangah. Tuate nangawn ah zong i tainaute in kaigawp, te phelphelh gawp, mun khat bang tawi bang hih mangah a om phial le zong, tuate pen i muh leh i lak a, i koih a, a mun ah i koih dimdiam zawh ding pen mimal khat ciat tavuan hi. Mediate bek, sawngte bek tavuan hi lo tuate. Ei mimal khat ciat tavuan hi. Halleluiah. Tua mi laitakah Pasian in ah a kisiasak pen ei mahmah i kisiat manin ah na a it thei lo, dawm thei lo mawk hi ve guai. Ahi na, a Pasian zahtak mahmah in, a Pasian it mahmah leng, Pasian nate ci-a, Pasian a dia i zatnate pen limtakah i dop ding, i it ding. Tua mi laitakah bangteng kisiacip hiam cih tak ciang, i Pasian zahtakna kisia khin mahmah, Pasian kizahtak nawn zo nawn lo. Pasian mai-ah, biakinn tut tak ciang Topa, Topa ci dan khatah amah i phat hangin ah, behind the scene ah, mite muh lohna munah i Pasian zahtakna bei thei. Khatvei ciang i dang khawng tak tak ciang ahi lo khatpeuh kitung thei. Khatvei tak ciang bangci, i vakna lampi khawngah bannop khawng kihau thei. Tuate khempeuh pen i Pasian biakna sungah i kisiatna pen tuninah ei man tel ding hi hang. Pasian tawh kei bang ciang kizom, ka innkuanpih sungah Pasian tawh koici kizop, ka innkuan kizopna bang ciang kisia, bang ciang hoih tel ding. Thumanna le cihtakna pen i khahsuah loh ding, i Pasian biakna a kisia Topa in hih teng hong muhsak ci ni, gen dih ni. Hih pen a toma ka lak bek hi. A nihna, bangteng puah ding. A kisia pen a tungah kong gen khitsa hi. Nam li kong gen hi. Hih lai i puah ding. Hih pen a toma kong la tampi tak om inteh. Ahi zong a tominah i puah ding pen bang hiam cih leh i Pasian upzia pen puah pha ding hi hang. Lawki hun lai-inah Pasian i biak tak cianginah kipheng biak ngei lo hi. Khangnote in tel ken cinah, u nu le pate inah i lawki, kei bang pen ko neu, kei pen, ko pen tapidaw hi ta leng, tapidaw ka hih hang uh a tanglai-a lawki van pawlkhat pen ka inn sung maw tam lialua lai e. Tua cianginah ka huan khang khawng uh ah, ka mui biak khawng tuamtuamte om neunau lai ahi ve. A hiang tua pen tapidaw i khininah kizahtak nawn lo, bangmah kikihta nawn lo ci lel ni maw. Hih tua ciangah tanglai inah, innsung dawi kithoih ei. Gulhtawng ahi zonginah, phaitam dawi, kongbiang dawi ahi zongin mataw, inntual dawi ahi zongin, sumtawng ahi zonginah, a tuamtuam a kithoih zihziah, huan khang dawi cih mah bangmah a kithoih zihziah. Tua Pasian a thoih uh, dawi a thoih uh ci ni. A dawi thoih uh, aksi, voksi tawh a thoih uh. Tua dawi pen huan khangah muibiak tungah suang pekno khat tungah suang tum a kitung linlen, thuk banga suang tum thuk a tum, suang tum thuk a kitung dawnah suang pekno khat kikoih in, tua ah a thoihna uh sasi pen a kitak ahi ve. Tua lai-ah gina takin, zahtak lo takin sasi gina kei kizut leh, kizut kei leh a innkuan in thuak cih dau ahih maninah limtaka biakna uh zahtak taka a thoih uh hi ta cian ahi ve. Lau mahmah uh ahi ve. Tununginah mun khat ah zong gen khin inginah, Tuithang ka sangkah lai-inah ka omna ka inntekte pen, ka inntekpu pen amah lawki siampu hi-inah dawi a thoih ngiatngiat ahi ve. Hong kisam ngiatngiat dawi thoih. Inah amah gam sungah khasam khawng dawi thoih khawng pai tak cianga akphei khawng, vokliang khawng, uikhe khawng a tuamtuam ngah thin. In hong ciahciah ko tua pen ne kha zel e. In kei neu lai ken sia tan 5 tan 6 khawng pan hi cianga a tupa Pau Suan tawh ko gelh pa kigual lingleng kai ciang uh a, gam sungah pai tak cianga bawm pua ding khawng kitangsam zel e. A bawm pua ding khawng kitangsam zel cianga dawi a thoih ding, a cia kha sap ding cih khawng cianga dawi thoih ding a kitangsam ciang hong zui vo cinah va zui inah. Tua ka va zuih tak ciang amah pen dawi thoih mawk ahih ciang la thei se lo, va zui hi a le le. Ama i kisa hong sawl bang va sem dia va zui inah. Aman bang ciam a kha gam sungah dam lote a cinate pen bang ciam cileh a sap ding tak cianga aman phuisam in mual tung khatah a go in tua si khawng tak in a tuamtuam bawl khit tak cianga a kha sam inah, hua cia ko hong sawl ahi ve. Va tai vingveng la tuate inah hong cia hia, inn hong tungna va ci vo hong ci e. Ko ka nih uh a mai a tai in ciah vingveng inah tua inntek a khasamte gei-ah ko bang ci hiam cileh hong ciahna inn hong tungna va ci kei ve uh. A inntekte in bang maw hong cih leh a man lian. Khatvei kiphat kik kul. Khatvei sa gawh kik kul. A inntekte in hong ciah mah ei, hong tung mah ei hong cih leh a cina nu a cina pa pen a dam ding. Tua zah khop a dawi thu sungah mite in zahtak a na sem ahih leh tuni inah i Pasian i upzia sungah eite in bang i sem hiam aw? Bang zahtakin Pasian i liansak a, bang zahtakin Pasian thupisak hiam tuni inah ngaihsun ding sanggamte. I kam bek tawh Pasian a ci hi lo inah i lungtang tawngah Topa ci ding hi hang. Khat veivei tak ciang i kam inah Pasian ci ziahziah napi in i lungsim tawng taktakah Pasian pen kinuntakpih lo mawk ahi ve. Pasian cici na biang sum le pai i deih luat ciang sum le pai vai zong kipuk mahmah hi ve. Lai Siangtho bang i sim ding sangin phone khawngah business khat om le pen phone pen nasia taka sun le zan a ki-en zo ding dan nam khawng nei zel zo. Sum vai-ah kinakpuk baih mahmah. Tua ciang i Pasian thu i cih pen tua ding hi lo inah Pasian cih na kam tawh na gen leh na lungsim ah nuntakpih ding. Mite in ah hong muhpih lo, nang pen nuntakpih ding thupi hi guai. Halleluiah. Mite muhna ah na kilakkhiat zawh kei, na nuntakna ah mite muhna ah na hih zuahzuah zawh kei leng, nang pen na citak mahmah in ah na dim phitphet lecin na nuntakna Topan hong makaih, thupha hong pia thei pan ding na hi mawk hi. Khat veivei tak ciang i Pasian upna pen i kam in sang mahmah, i tak in sangpi hi khol lo. Tua beh Pasian upna pen tuni in ah Topan puahkik ding hong lamen mahmah hi. I biakpiak zia nangawn. A mai-ate in ah Pasian kiphat kei, a nungate awlmawh nai lo. A nungate kilok ziahziah, a mai-ate thu a sim lo, ciamnuih bawlbawl cih khawng. I biakpiakna, i Pasian phatna pen nang mi tungah kingai lo in, hih lai-a tawndian keite, a awng keite tungah nang a kingai hi lo. Amau pen nang Pasian na phat theih dinga, nang hong khalum dinga, nang hong lawpsah ding amau Pasian a phat uh hi in ah, nang phatna pen nang phatna, amau phatna amau phatna hi ve. Halleluiah. Amau phat peuh leh kingah lo. I vekpi a phat ding ut Topa hi guai. Halleluiah. I Pasian in phat ding ut ahih manin ah nang mi phatna en ding hi lo. Mite in biakpiakna piak ciang en zong i piak kul, mi lasak le i sak kul, a ot le i ot kul, bang hang hiam cih leh mite phatna pen ei a hi lo, eima phatna Topan deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua mah hi laitakah i Pasian biakzia i biakpiakna pen ngaihsun ding hi hang. I piakkhiatna e leh guai. Seh 10 suah seh khat vai limtakin gen leng online pana hong kap dinga ready hon khat om den kei. Hong dawn na diu Sia Do Khup in ah Kawlpi a thugenna tawh hong thuk lian dinga ready video pen a kitansa, a mansa. Hi zai lian ahi maw. Seh 10 suah seh khat thu a gen ham leh tua teng kitan lian in tua tawh pheksa kilawn khia lian ding. Sia Do Khup tua a ci si a hong pai lian ding ahi ve. A mi a kap ka hi kei a, seh 10 suah seh khat pen thuciam lui a tua cin, thuciam thak a tua ci lo. Topan hong kalh ahih manin i piak dih lo. Halleluiah. Topa in kei a hi, hihte khempeuh pen kei a hi a cih nak leh no nangawn kei a hi. Thuciam thak sungah seh 10 suah seh khat om kei a cih leh thuciam thak sungah pen za ah za pia ding Topan a deih hi ziau ahi ve. Halleluiah. Topan seh khat cin ding na nawn lo, a vekpi in na lungtang kei hong pia in a ci pa in ah i vekpi a hong deih hi ziau. Tua hong deih Topa in ah piak ding hong kal pen piak ding gen kei, mu kei veng aw cihna ding om lo. Topa mai-ah i ngah thupha pen hong piapa tungah lungdam taka piak ding Topan hong ken, hong kal hi. Halleluiah. Piak ding om kei ci-a piak nading Lai Siangtho mu keng a cite pen a pia nuam lo teng kihi lel e. Maw, piak loh nading lampi a zongzong teng hi lel. Ahi zongin ah a piate in pia vuo, Topan hong dim ding hi. Halleluiah. Topan leitawi hong paisak lo ding ahi ve. Topa in a cimawh hong koih lo ding. Topa in ah meikhu paisuakin hong koih lo ding hi. I Pasian in ah i piak zah, i kisin zah Topa in ah a tamzaw le a hoihzaw hong thuk den Topa hi. Halleluiah. Sia Kampi in a ci si a, a inn mai-a mawtaw omna a kilaih, ama deih khat Topan pia. Halleluiah. Topa ci-in Topa muang peuh leng Topan a hoihzaw nei den lel e. Topan a hoihzaw hong gelsak den. I kitangsapna khempeuh a kicin nadingin ah Topa pen i sehsuah, i manna ka, Pasian kiangah hong piak thupha i lungdam kohna tawh i piak kik nak leh Topan i nuntakna sungah hong tamasak ngei lo hi. Bang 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 hi mah taleh Topan hong kialsak ngei lo ding hi. Tua manin laitakah i kipuahphat ding pen i piakkhiatna nangawn kipuahphat ding hi hang. Dei laitakah secretary pun hong gen hi. I building fund, biakinn nei khin ta hang cih hi lo hi. America inn na neih khit ciang nangawn zong na maintenance pen bei tuan lo hi. Biakinn hih bang kipiak liau lo hang maintenance pen pia lo tawh kingah tuan lo hi hang ei pen. I maintenance pen tampi tak tung hi. Tua dingin building fund i cihcih thapai pen biakinn lam nih hi pah kei. Hih lai-a i biakinn nuamtaka i zat thaman, i aircon-te, i tuite, i meite, i tissue-te a kipan a tuamtuam a dinga i zat kik tua sum pen kitangsam hang ei a ci hi hang. Tuate khempeuh pen Pasian a dingin mapan khopna, tua teng khempeuh hong tuni-in ah kipuahpha ding hi hang. Thadah bawl lo ding hi hang sanggamte. Halleluiah. I thadah sangin Topa in piakhia in mapang leng Topa in ah Amah i biakpiakna mun a zunzun, a puahpuah a mapangpangte Topa in innkuan sung zun ngiat ding hi. Halleluiah. Topa in hong puah ngiat ding hi. Topa in hong khual ngiat ding na hi hi. I Khristian nuntakna i kipuahphat ding tampi tak om ding hi. I innkuan nuntak zia mahmah kipuahphat ding tampi tak om ding hi. Ko bang ipgen vet loh hi. Devotion zong bawl zo kei ung. Hi zo nawn lo. Hong kitat kei. Ka kipuahphat ding a lian mahmah hi tuate khawng. Pawlpi in ah Tuesday ni pen i family time ah biakpiakna pia ding. Tawlkhat hanciam kei hi kei, a nungah beisuah hi hang. I vekpi in hanciam ding hang sanggamte. I biakpiak zia, i Khristian nuntakna ah, innkuan ah Pasian tawh kizopna i puahphat ding tampi tak om hi. I kim le paam in hong menglo mahmah hi tu laitakin ah. I kim le paam ah noptal nading tam om semsem, i muh zai semsem, i theih tam semsem, i pai nopna tam semsem, i duh tam semsem, i zat nopna tam semsem, hun i piak nopna mun dang tam semsem maw kai ve. Tunin ngaihsun ding hi hang. I Pasian masak lehang, Pasian eite hong masak ding na hi pan hi. Halleluiah. En Pasian pen a nihna, a thumna koih den ahih manah Pasian in zong hong tua ci koih tak ciangin ah, innkuan masuan, i mimal nuntakna, i mapai zawh lohna, i daupai zawh loh pen ngaihsun kikkik leng, aw Topa, nang priority nong koih zo lo kha mawk kai ve maw, cih panin Topa in hong kitelsak lel ding hi. Devotion i neih zawh loh ciang, thu i nget zawh loh ciang, innkuan kikhopbawh zawh loh ciang, i personal nuntakna mahmah ke mawk e. Kike mahmah hi ve. I Lai Siangtho sim ding khawng, a tuamtuam ding khawng, activity tuamtuam khawngah khat veivei cianga i kihel zah ding pen kihel zo nawn lo. A tuam dangah, ahi lo dangah i hun kipia den kei kha. Tuni-in ah sanggamte, i kipuahphat ding zong ding hi hang, ei man zong ding hi hang. Siate, upate, makaite in hong puahpha lo ding hi ung. Ko le ko zong kipuahphat ding khop na hi ung. Pasian bek hong puahpha ding ahih manin ah Topa zuan ding hi hang. Halleluiah. Pasian maipha zong ding hi hang. Topa mah kipuahphasak ding hi hang. Halleluiah. I Topa kipuahphasak lehang, Topa in tua munah kitangsam ci ei maw, tua munah hat kei ci ei, tua mun thanem ci ei, tua lai-ah dena hawmnu in mission pai ding pen ka ut mahmah hi hang in ah, a tuamtuam om tak ciangin ah Pasian mah kiang ka tu, Topa bang ci dan ka cih ciang Topa in hong hopih in hong lak in. Tua dan mahin Topa kiangah, Topa tua dan i cih ma ciangsiah Topa in a tise hong lak lo ding hi. Topa mah dong ding hi hang. Ka maban ding Topa, ka masuan ding, ka innkuan nuntakna uh, ka mimal nuntak, ka tapidaw nuntak, ka pawlpi maban uh i cih tak ciang Topa in hong lak pan ding ahi hi. Tua pen i kipuahphat ding, tua ding hi in ah, bang tengah Pasian i upna mahmah puahpha ding hi hang. Khatvei tak ciangin i kam bek umsak kei ni. I kam in a upkhiat tak ciangin ah i tapidaw nuntakna tawh i lahkhiat theih ni in ah, nakpi takin ah i upna pen limtakin ah enpha in puahpha ding hi hang. I biakpiak zia, sialpi vaikuan, nisial a va kuan pong, ciah kik pong, tha ngah kha nge, bang kigen ei thei kha nge. Siapa awngawng mah hi ven. Khawng hong deihsak tuak mahmah la la lai. Biakinn kong tun tak ciang, tuni siapa hun zat tha na ngah hia? A man tha ngah ngel mah hi ve. Tua dan a hih ngei lo ding, bang hang hiam cih leh, nam khat teitei pen kei a ding hi ci leng tha kingah zo pan hi. Halleluiah. Kei bang peuhmah, mi in sermon, siaten sermon i dan leh ken ka phone pan maw, laidal pan maw, ken a notes pen ka hih theih ciang ken laksak tantan kai ve. Bang hang hiam cih leh i ciapteh kei ngel leh eite pan i khua khat lo mahmah i cianga a dang na tung pahpah ci zaw bilbel dih ni. Khua khat lo ciamteh lo ci sese ken, i khua khat lua in ah a dang na tung pahpah ahih cianga a dang a tai ahih mana tua sermon pen kingaihsun man khol lo. Tun pawlkhat bang peuhmah bang, inn sungah na om uh hanga bang teng sep ding pen na gelsa om maw kai ve. Nai 10 ciang bang hih ding cih khawng. Nai 10 ciang bang hih ding, bang number tam bang gelh ding cih khawng om ding, om kha liai maw. Tu bang a gel khawng sang ahi. Ka cihnopna i khuak manlang lua, hat lua. A dangte i gel mah bangin tuni in ah Tua hong kigen kammal khat bual nih ciamteh leng maw, i khantawhna ding Topan hong makaihna thupha hong piakna suak ding hi. I buaipih dangte pen leitung tawh a bei ding hi ei guai. Halleluiah. Leitung tawh a bei ding nate buaipih mahmah a, thusim mahmah a, ihmut lawh liang i hih leh vantung thu ding tuni-in ah limtakin ngaihsun ding hi hang. Tawntung thu ding pen i kin kul hi. Tawntung thu ding pen nakpi takin ah i buaipih kul ahih manin ah nakpi takin buaipih ding hi hang. A thumna ah, tua teng khempeuh Pasian in puahpha un, kipuahpha un, bangteng bawlpha un, a siasa kulhpite, a siasa khuapite, a siasa na pumpi mahmah uh, na ngaihsutna uh, na kam mahmah uh, a kihhuai na kam, na muh ziau, na zak ziau, na gamtatna khempeuh, kihhuai khempeuh tuni-in ah sia lua mahmah in ah puahpha un, bawlpha un, lampha un, hong cih khit tak ciangin ah tua teng na zawh khit uh tak ciang na puah kik thei uh leh bangteng om ding? Kipuahphatna hanga hong tung ding i ngah ding thuphate sungah i Lai Siangtho simna sungah bang ci a guai? Khatna ah, maizumna panin a zah nih nopsakna na ngah ding uh ci. Topa khutbetna tawh lungdam ko dih ni ei guai. Maizumna, mite in ah hua pawlpite a kul lualua, ot lala, Pasian phat in a diandian uh hangin tua ci lo maw, tua ci lo maw, maizum huai lo maw, tua ci lo maw, amau innkuan tua ciang tua ci lo maw, amau tua, tua nu tua pa tua, hong cihna na maizumna uh panin ah a zah nih nopsakna hong pia ding Topan ci ngeu hi guai. I kipuahphat zawh leh hi ei pen. Halleluiah. I ngai, i gamtatna sa, i ngeina lui khempeuh i kikhel zawh leh, i nuntak zia i khel zawh a, Topa deih banga i nuntak theih leh Topa in ah tua na maizumna khempeuh, mite hong gensiatna, mite hong cihna khempeuh panin ah a zah nih nopsakna hong pia ning ci. A zomah, na mindaina panin ah lungnopna hong pia ning ci hi. Mindaina panin ah, mindaina na thuakna khempeuh uh hong lungdamsak kik ding hi ing Topan ci bang guai. Thupi sa mahmah ing. Mite muhna khatvei ciang i hah ngam loh hun zong om hi. Mite na lak thu i gengen a, tui sunga pau banga hong ngaihsak lo a, thu a hong sim loh hun zong om lel hi, mihing i hih ciangin maw. Ahi zong tua banga mite in mindaisakna, mite simmawhna, neubawlna tuamtuam, tua teng khempeuh pan no mahmah uh kipuahpha in limtakin na om thei uh leh lungdamna, lungnopna hong pia ning ci. A thumna, leitang a zah nih na luah ding uh hi ci mawk ahi ve. Double portion. Halleluiah. Halleluiah. A zah nih thupha. Elijah le Elisha a putu un ah kisukzuih, kitozuih. Na thupha hong pia in, na vangliatna kei tungah hong tungsak in. Kingen ngaungau, kipheng piak peuhmah lo hi kei putu zong. Vaisa peuhmah mai. Pasian hong lak, a hing taka Pasian hong lak lam nong muh leh ci sese. Galvilpa in limtaka vil kei leh a mu kha lel lo ding ahi ve. Ei bang i leng bang ci. Ut hun cianga thawh tawh kingah lo dan ding. Ei pawl. Sia Kampi in naupangte pen hih lai-ah kong kikhop uh tak ciang photphot kul nawn lo a cih dan i suah kei leh maw. Nu le pa phot dan a i om ngeingai tawntung leh hih Elisha in a thupha a ngah ding pen a vil kei dan a i vil kei leh Pasian in thupha hong phengkhiat ziau lo hi ei guai. Halleluiah. Halleluiah. Oi ciangah bang ci, Elisha in zong a pu omna khempeuh a sun a zan ihmu mawh lo, ihmu lo lianga cingcing vilvil kei. A pu a kilak to lian ciang, "E pu," a cih lian leh a pu in bang ci, "Oi, hong mu ei, hong thei lian ei," a puan tualpi khiat in ah ama i thupha a vangliatna a tan nih a ngah hi pan mawk ahi ve. Hih laitakah leitang a zah nih luah ding. I Pasian in ah i zawh dinga hong piak, i sep zawh dinga hong piak thute pen i sep zawh ciang bekin Topan na a sem thei pan na hi. Ei sep ding Pasian khawng a ap ap, Topa tua hong hihsak in, tua hong hihsak in ci hi lo. Nang sep dinga Topan hong piak ahi thumanna, cihtakna, ahi na, Pasian up zia ding, biak zia ding, Pasian maipha zon zia ding khempeuh pen Pasian sep dihdih lo ngai ve. Eima sep ding tuate khempeuh pen. Tuate khempeuh i zawh tak ciang Topan thupha a zah nih i ngah ding, innkuan sung i luah ding i hamphatna, i tapidaw nuntakna i ngah ding hamphatna, i business a tuamtuamah i ngah ding hamphatna, i cidamna, i daupai nadingah, i tu i tate khangah thupha i san ding a zah nih Topan hong koihsakah hong pia pan ding na hi ve guai. Halleluiah. Thupha puak kum i cih mah bangin i thupha a zah nih bang i puak zawh nading hih teng khempeuh pawlpi in i sep zawh ding mawk hi guai. Thupha puak ding cihcih kampin i gengen hang sem kei leng, zui zo kei, nuntakpih zo kei leng thupha puak zo ngei lo ding hi hang. Thupha puak kum a dingin Topan hih teng hong kal na hi. No bangte hih khin, bangci nuntak nong piakkhiat zia uh, kei tungah nong cihtakna uh, kei tungah nong thumanna uh, ka maipha nong zonna uh, nong it zia uh, bang tengah kei a dingin na sem a bangci nuntak. Tua teng khempeuh na zawh khit uh tak ciang leitang a zah nih, thupha zah nih hong pia ning ei. Topan tua hong ci pan. A nuai-ah Lai Siangtho, Thuciam Thak Lai Siangtho mun tawh hong khum ning ei. Isaiah 61. Topa Jesu in ah ama ii pianna ahi lo, a khankhiatna Nazareth khua-ah biakinn sungah, Sabbath ni-in biakinn sungah hong lut in, tua hong lut tak ciangah mite in Lai Siangtho sim ding hong piak a, Lai Siangtho pen sim o ci-a hong piak ciang hong lem in, hong lem tak ciangah hih Isaiah 61 aman hong mu in tua hong sim ahi ve. Tua tawh kizui-a hih laitakah Luka a lian 4 a neu 25, 20, Luka a lian 4 sung sim leng tua thu pen na kigelh ahi ve. Jesu ii Lai Siangtho simna thu na kigelh lian maw? Tua Jesu in ah ama in a Lai Siangtho sim khit tak ciangah mite lakah a vaikhak a gen kammal pen hih i thulu tawh hong kinahvawh suk dingah ka deih hi in ah. Luka a lian 4 a neu 25, 27 ah bang ci hiam cih leh, a taktakin ci lehang, Elijah hun lai-in kum 3 le a lang sung guah zu lo a, gam sung khempeuh ah kialpi a tun hun laitakin Israel gam sungah meigong numei tampi tak om hi. Tua ciang khawl kiau dih ni. Elijah hun lai-in ah Israel gam sungah Pasian in dan pia in, thu a man loh manun, Pasian tungah cihtak loh manin Topa dan piakna ahi kum 3 val bang guah hong zuk loh tak ciang gam keu lua ahih manin ah bang mahmah om loin nek ding dawn ding bang a bei kei hi ta hi. Tua hun sungin ah meigong tampi tak om. Ahi zongin ah tua meigong khempeuh tungah a ban sim leng 26 ah, ahi zongin tua numei tampite khat beek kiangah Elijah kisawl lo a, ci se ve. Meigong numei tampi om napi in Pasian in Elijah kiangah amaute meigong tagah ahih manin va don in, va khual in, va en in, ci lo a, a zom a bang ci hiam cih leh, Sidon gam Zarephath khua a om meigong nu kiang bekah sawl hi. Halleluiah. Meigong tampi cimawh gilkial dangtak mi tampi om hangin Pasian lungtang a tuakte gei bekah Topan na sem hi. Amen. Amen. Tuni in ah nang cimawh genthei hamsa kha mah ni teh, na building zong cing kei teh, na nuntakna zong na sepizah tak ka hanciam hangin senpi keng ci thei ni teh. Ahi zongin ah Topa na lunggulh kei leh Topa na kiangah hong hawh lo kha thei veve ding ahi. Topa in a kitangsapna hong sik lo kha thei ding hi. Meigong tampi om, ahi a vekpi in Topa in ah Elijah sawl kei a ci lel ahi ve. Khat bek kiangah sawl. Meigong nu hi a, Zarephath meigong nu kiangah a sawl tak ciang bang ci? Kial sung khempeuh a kicing pikpek dingin sathau bing panin sathau kilawi nawn lo ci liang ve aw guai. Luang, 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 luang hi mai. I neu lai-a tangthu gen kidemna, tangthu sau penpen a gen a kidemna i theih lai-a guai a kigen ngei khat. Tangthu sau penpen a gen a kidem khat om in ah, tua tangthu sau penpen a gen kidemna khat pa in ah tua tangthu sau pen a genna bang ci hiam cih leh, leng in tuah, leng in tuah cih tawh a khatna la hi ci. Bei thei lo. Tua pen a tangthu pen bang hiam cih leh, tangthu sau pen kigenna kidemna khat om ci a, lawmte tangthu sau pipi zan thapai gen ding pen amau nei. A yang khat pa in ah tangthu sau mahmah tom khat na nei in bang ci hiam cih leh, Mun khatah miau mahmah khatin zangkuam dimtakinah buh pen koih venvan hi ci. Tua buh pen inah a nawn dinginah midang cial loin khuai khat cial hi ci. Khuai khat cial in tua khuai in pen a vekpi in a inn a tut dinginah tua khuai in tavuan nei maninah tua khuai in a buh pen nawnpih lengleng, nawnpih lengleng hi ci a gen. Manta dana khawl vingveng. Tua khuai in a buh nawnsak hi ci. Tua ciah khawl. A tangthu kidemna makai pan manta maw ci. Lo, leng in tuah. A khuai pa leng in tuah. Leng in tuah. Zangkuam limah buai ciangah bang hun na man mawk ding tuah. Leng in tuah, man thei lo, a khatna la ci maw. Lenga tua a khatna la in, i gen nopna hih laitakah meigongnu i sathau pen leng in tuah tawh kibang ahi ve. Bei thei lo, kang ngei lo, kial sung khempeuh a khan inah, hih laitakah tuninah i nuntakna sungah Pasian hong khual mahmah nadingin ei bangteng kipuah khin. Bangteng a hoih lo pen pai khin ta, i gamtat i zongsat, i ngeina i kiseh, teep le buam nuntak khuasak zia, ginat lohna, piakkhiat i hat lohna, i kikhop nop lohna, i thanemna tuamtuam, bangteng ei kisiansuah khin ta. Tua teng khempeuh i kisiansuah khit tak ciang Kha Siangtho in na hong sem dinga, meigongnu sathau banginah thupha hong banluan thei pan ding hi. Halleluiah. Khut beng Topa pahtawi dih ni guai. Leng in tuah tawh kibang hi, a bei thei lo sathau bing hi. Hih lai-ah Zarephath khua a meigongnu bek kiangah Pasian a hawh theihna, Elijah a hawh theihna pen a lungsim sungah Elijah hawh theih nadingin zin na do inah, na hehpih inah, aw, amau i innkuan a dinginah na khual lo inah kamsangpa a na zahtaka a na zin do thaman tawh Topa in thupha pia. Tuni inah i piakkhiatnate cimtak kei ni. I mission sepna cimtak kei ni. Pawlpi ah thupha i bawlna cimtak kei ni. I ki-itnate cimtak kei ni. I thukhualnate cimtak kei ni. Tua hileh Topa in meigongnu sathau bing bangin i pawlpi ah thupha hong kizomsak pan ding na hi hi. Halleluiah. Halleluiah. A ban en leng, 27na. Kamsang Elisha hun laitakin Israel gam sungah miphak tampi om a, ci leuleu hi ve. Jesu pau hi ei pen. Midangte lo, Jesu i kammal. Ahi zongin kuamah in damna ngah loin Syria mi Naaman bekin damna ngah hi, a ci hi. Galkap bu Naaman. Ahi na. Israel gam sungah Elisha hun lai-inah miphak ahi ci pia mai ve. Khuapua kikoih miphak lite cih khawng tangthu ahi. Miphak tam lua. Ahi hang miphak khempeuh in damna ngah kei ci ve aw guai. Ahi hang hih laitakah kua in ngah cia le guai? Naaman in ngah. Naaman zong ngah lo dektak, aman um nuam lo dektak lai mah tawh. Jordan gun a va kidiah in, ko gam a tui siang hi zahtak a om a, tui thupi hi zahtak a om a, tua no Jordan gun nin pia kidiah ding, nuei nuei. A ut lo dektak ahi ve. Kei tawh kibang dektak. Kei zong ut keng, ut keng ka ciang ken sem den e. Kei dan. Ut khang, ut khang ka ciang hong sepsak ding ka ve ken. Tua dan e. Naaman zong a thuman man a thupha ngah, kei zong ka thuman man a thupha ngah zel ka hi ve. I gen nopna ah hih laitakah Naaman in, nang nasem numei lel dih gen, thupi kei, na ci kha leh dam peuhmah lo ding ahi ve. Nak dam lo ding, a ngeina bang ding, a za pan kihawl kei, khuapua kikoih lai ding e. Ahi zongin ah miphak tampite dam lo in ah Naaman a damna pen Pasian i sawl hi ei, Topa ci hi ei cih pen confirmation tawh, aw hih pen ko gam a tuite a limci sa hangin ah damna tui hi lo ngel ding a, hih hong sawl pen in ah hong sawl taktak ahih ciang ci-in ah a nasempa in ah, siapa aw, bupa aw, bang le bang le hong kisawl khin gegu buang ahih ciangin ah va hih le ci sam lo ding hia, thu a man thaman tawh hong dam ahi ve. Tuni-in sanggamte, Pasian thu i man ding, Pasian ci i zuih ding, a hamsa Topa'n hong sawl lo ding hi. I sep zawh loh ding Topa'n hong sawl ngei lo hi. I puak zawh loh ding vangik Topa'n hong suan ngei lo hi. Hong suan lo lua kisam in, vangik pua a gim mite aw, ka kiangah hong pai un. Kei ka hakkol zang, ka van zong a puak nuam, hong pai un. Ken hong puakpih ning, a ci tua Jesu hi. Halleluiah. Tua pa i hong sawl pen gik lo ding ahih man tuni-in ah, aw, nang pumpi siangtho zo kei cei, nang pen kikhel zo nai kei cei, ka kiang hong zuan in, singlamteh phung hong zuan in. Tua hi leh nang hong damsak ning, hong khel ning, nang thupha hong pia ning, na ang a dingin ah na maban limci hong bawlsak ning, hong ci ding, hong khual den tuni-in ah tua Pasian eite biak Pasian ahi hi. Tua Pasian pen lungdamsak in ah, hong khualpa pen thei in ah, tel in ah, ama maipha zong lehang, tuni-in ah Topa'n thupha hong pia a, thupha puak kum in ah, i thupha puak, i innkuan pan, i mimal pan, i pawlpi pan, i thupha puak hong limci mahmah ding hi. Tua limci dingin Topa'n mimal khat hopih hen la, tuni-in ah meigongnu sathau bing a, a bei lo sathau le Naaman damna a pia Pasian tungah i nuntakna ap-in Pasian maipha zong lehang, Topa nang bekin sem thei cei, Topa nang bekin hih thei cei, ci-in amah tungah kidia-in kitah lehang, Topa'n ei adingin na lian semin thupha hong pia ding ahih manin ah, tuni-a i gen hoih sunsun Topa'n thupha hong pia hen la, a za ngai mite tungah Topa'n hong khualna, hong itna hong telsak ngiat ta hen. I vekpi in dingto in ah praise and worship te hong kahto hen la, phatna la sakhawm in ah, a tawpna thupha piakna tawh tuni hunte khak hi ni.